Hello. Aammalu atisaqarpasinngikkaanni aamma uffa kjoleqarlunga. Kisianni takutikkusullugu iteraangama qanoq isikkoqartarnersoq. Taava uffareeruma aamma qanoq isikkoqarnersoq nuisissavakka. Uffareerlunga ima isikkoqarpunga. Nujakka aaqqikkallarnianngilakka aqagu, qulikkusunnginnama qulikkulaarpallaarlunga nujakka parnguttarama taamaammat, nujakka ingerlaannaq aaqqinneq ajorpakka aaqqissinnaagaluarpakka piumaguma. Takuleriallariga skok pigineqanngitsoq. Sumi tamaat. Arlaat skuunik tamaaguniuk tamaaniippoq katsungaasiviuq. Tassa alianaak. Våddragt. Takanna pissittaartarsuupput. Nuannisalaavissorunarpoq, naa isumaqatiginngikkaluarikka uanga taamaaliortut. Imaannginnami aamma isumaqatiginnginnakkit kikkut tamarmik taamaassisut. Inuit ilaasa tassa nuannarivaat tassa aamma ajunngilaq. Qaannami nuannertoqqorsuuvoq. Aappaluttoq. Inuerunnialerpoq. Hej, kiinara nuappianngivinnikuugami. Pissuteqarpoq aamma foundationera taarpallaarluni. Silinaalaarsimariarakku aamma. Pikkunaannermik peeriartupallappara. Immiunniarlugu puigoraluarpara. Imannak isikkoqalerpoq aallaqqaammut, MAC-iminngaanneersoq Pro Longwear Foundation atoraluarakku massakkut. Garnier Skin Naturals BB Cream. Una combination to oily skin atorlugu nungulivippoq aasiit. Kisianni nungulivittoq qaqugu nungussanerpoq, tassali paarlakaajaattagaakka ataasiinnaavik atorneq ajorakku. Massakkut pisiniareerlunga iseqqammersunga siggukka nuannareqqinnaarikka. Dioriminngaanneersoq. Limited edition una. Qalipaataa 772 Exquis, Exquis. Qalipaataa sakkortulaartukassaasoq massakkut immaqa halv time atoreerlugu suli qalipaateqarpoq. Yes. Tortorpunga. Ilisaritikkatta pisiniarluta illaannalerluni oqassananilu. Nalunanngitsumik sooq illarnersoq. Massakkut inganiartugut mamartunik. Taakku soorlu una qungujulaassaaq. Qungujussimavoq, nuannariilippoq. Iggarissora. Yum. Tak for mad. Sila qaamaannaavittalerpoq. Ja, is. Qulakkigassaaleqaqa. makes this car very desirable. Susassaq. Susassaqarpit? Tina. Angutaatiga biililerisut isiginnaaginnavik. Biilileriartussuugama. Biili suniartut? Assakaasiaqqissaanga. Liipera nuannaaqqinnaarpara liipiunngivissoq. Lipglossi. Dior Addict Gloss 772 Exquise. Qalipaataa sakkortoorujuk. Qingaravungit. Takussuat. Inississinnaaguni. Lipgloss ila qalipaateqarpiarneq ajorami. Una. Liipilertariaqanngilangaluunniit. Qalipaatilerujoor aamma kukikka. Iluarinerpaasarikka qillalaartut ima qanormaa maanna katangakulannginnerusarami. Taava una Maybellineminngaanneersoq Red Excess. Normua eqqaamanngilaa. Taava ima takusinnaavat maniilattuupput. Taava kisianni aamma qillalaartortaa allanngorattarput. Isigalugit ilaanni aappalunnerusarput, ilaanni kuultiunerusarput assigiinneq ajorput. Ullumikkullu sulerinngaarnanga tamaanga killikkallarpara, ajornginniarisi. Imaassinnaasoq una tamaasa slitsiinnariga, paasinarsissaaq takunngukku slitsersimassanngilara. Ajornginniarisi, takuss', bye.